Ya, cä ben kä live video walɛ tëëkɛ mi puɔth kɛ bä ba lat. Kiɛ mi ciɛ jak kɛ bä ŋä lɛ puc cäŋ mi ta̱a̱rɛ cärɛ. Cäŋ puc kɛ bä ba ruac kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ya, ruac mɛ kɛ nhiam, dee lath nhiam gan ciɛ läŋ, tin cual ciɛ läŋ. Ya, advice mɛ wek kä yɛ, kä riet mɛ wek kä yɛ ɛn gat ciɛ läŋ. Tin jɔc gat ciɛ läŋ, tin te kä Wulaŋ. Tëë kɛl mi bia ŋa̱c, ala mɛ nhiam, ciɛ läŋ thok duël mi di̱i̱t. Ya, mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk kɔn ciɛ läŋ. Kä ŋuɔ̱t kɔn, kä ciaŋdan. Ro̱l gan ma jiök, kiɛ ro̱l nuääri. Ala unity mi cɛ kɛ unity ciɛ läŋ. Thilɛ jɛ. Ma lar jɛ thilɛ jɛ mɔ. Ala däk ciɛ läŋ tämɛ ca ŋäc ɛ nɛy ti ŋuan. Ɣöö ciɛ läŋ däk a nɛy ti tɔt, däk a nɛy ti ŋuan, la bap ni ɛ ciɛ läŋ. Kä ŋuɔ̱t mi ci kɔn kam raar, mi ca kam raar kua̱r buɔ̱ŋ ni kɔn wal kä ɣöö ciɛ läŋ ci kɛ rɔ bi da̱a̱k. Ci kɔn bi tɛm kɛ bieyni gööli. Ci kɔn ŋa̱r kɔn, ci kɔn kɛ bi ŋa̱r gööli. Ɛ mi cɛ kɛn ɛmɛ ca ciɛ läŋ cakɛ liŋ. Kä la guic kɛ cɛ rɛ thok duël mi tɔt. Which is gɔaa kɛ kɔn. Ya, mi ba, mi kua ben kä issue kiɛ min go̱rä ba lat. Ya, ɣän ci lɔcdä jiɛk. Kɛ dhɔr la dhɔra, cieŋ ɛn ba thi̱n. Ɛn gat ciɛ läŋ, dap kɛ ro̱l ciɛ läŋ. Yak a lap dee wec cual yum diŋ. Kɛ wun bar kɔw. Mi ji̱ ram te ro̱l ciɛ läŋ ŋäc jiɛ. Ya ruac ɛn Bayböl la nhiam dun yɛn gat ciɛ läŋ. Mi tëëk mi lat kɛ nɛy ti kɔŋ. Kiɛ ciɛ manädan tin la ciɛ nyɛ lieth. Dɔ̱ŋ tëëk ram mi te rɛɛk kɛn cɛŋ wi̱c. Mi tëëk mi ci tuɔɔk ce̱tkɛ tin ci tuɔɔk tin mistake ni ci tuɔɔk kɔnä. Raan ci lo̱k tɔ bap ciɛ läŋ. Raan ci lo̱k tɔ bap ciɛ läŋ kɛ kuec kɛ däkdan. Ɛ nyɔk matdan in tekɛ kɔn kɛɛl i̱ wän mi tëëk mi biɛ däk. Go̱rɛ bi accept mi ca ciɛ läŋ cakɛ bap. Ɣän jiäk lɔcdä cɛ pay tuɔɔk ɛn tämɛ. Cɛ tuɔɔk ni kɛ juɔk kɛ ci wä. Kɛ ko̱rɛ ci yiëth nɛy tëë ca näk ŋäc yɛn kɛ. Mi ben ben jɔɔc ɛn tämɛ bi gat ciɛ läŋ bi kɛn kɛ par wec. Kä bɛ ben jɔɔc. Kɛ tëëk nɛy ti gulɛ nhɔk mëëdan. Cäŋ ɛ näk gat ciɛ läŋ. Kɛ nɛy tëë cɛ näk kɔn ko̱rɛ pay wä last week. Kɛ nɛy ti ŋuan ciɛn dee lar number in ŋäc kɔn. Kɛ mi a lar nɛy ti kɔŋ ca da̱ŋ ŋäth kɛ ɣöö gat ciɛ läŋ kiɛ gat, kɛ gat ti ci li̱w kä gat ciɛ thiör. Ruac ɛmɛ Bayböl la nhiamdan kɔn ciɛ läŋ kɛ ɣöö mi bapɛ kɔn ɛ kɔn ci lo̱k. Ɛn däkdan ba kulɛ ŋa̱c. Mi wëë tekɛ mi tuɔɔk bi ko̱r mi bɛ yiëth mɛ tekɛ nɛy ti ba pal ko̱r. Ba tekɛ nɛy ti ci wä thi̱n ce̱tkɛ mi ja̱ŋ ci cop kä Wulaŋ. Ɛ nyɔk bɛ a lan ko̱r bɛl kɔn ciɛ mani kɔn ti la ciɛ nyɛ liɛth buɔ̱mdan ŋa̱c kɛ jɛ ro̱l gan mɛ jiök kɛ ciɛ läŋ kɛ ŋa̱ni. Jɔk yiër mɛ yiɛn kɔn ci kɔn go̱l ni ro̱l ga jiök. Mi tëëk riɛk mi bä la kɔn jek ni ciɛ läŋ. But mi tëë mi bä rɛydan canɛ lat. Ro̱l ciɛ läŋ kän politik mɛ i̱ da̱a̱k ni mi kun a yiëthɛ. La nɛ kiɛn ti di̱t tin jɔc kä ɣöö kua̱r kɛn thia̱a̱c kä Jubɛ, but ciɛ läŋ ci kɛ rɔ a da̱a̱k kä community diɛn. Ɛn ba ben lath ni nhiamdun. Kɛ ɣöö mi wëë tuɔɔk ce̱tkɛ mɛ tuɔɔk i̱ ja̱ŋ cikɛ ben kä Wulaŋ. Ci kɔn ɛ ŋa̱c mi ji̱ ram kui̱c i̱ ɣöö tɔ ja̱ŋ bi cop kä Wulaŋ ca ŋa̱c i̱ tha̱a̱ŋ gan ciɛ läŋ. Ɣöö tëë gat ciɛ läŋ ti kui̱ celebrate ɛn tämɛ ɣöö ci ja̱ŋ cikɛ ben kä Wulaŋ. But they will regret tomorrow. Ba regret. Ɛ mi ce̱tkɛ ɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ ɛn challenge ɛmɛ. Ɛn ciɛn project ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ka̱n plan ɛn la̱t kɛ mɔ ka̱n ɛ ŋa̱c kä ciɛn gat ciɛ läŋ ciɛn kɛ bi da̱a̱k ɛn tämɛ. But bɛ tekɛ gua̱a̱m ba däkdan ba ŋa̱c thi̱n. Ɣöö ciɛ läŋ tekɛ thuk duël da̱ŋ di. An mi ci tuɔɔk ba wec to̱ ci ciɛ läŋ ci kɛn nɛmɛ lɛl. Of course kɛ kuec kɛ däkdan. Däk ji̱ Nathir kɛn ciëny liɛth ɛn dämɛ kɛn dee ŋa̱c tɔ. Kɛ dee wä ciɛ waŋ, dee wä ciɛ kuik, dee wä ciɛ thiep, dee wä ciɛ yɔl, dee wä ciɛ minyɛl, dee wä ji̱ gɔal dhol. Ya, mi ci wä thiec nɛy tin kɔŋ dɔ̱ŋ dee däk ciëny liɛth dee ŋa̱c, but ca däk dan ca däk ŋa̱c. Bi kɔn kul lo̱k dee mi tëëk mi lat kɛ ciötdan i̱ ciɛ lɛŋ nɛmɛ lɛl. Cäŋ ci ciɛ lɛŋ diaal ci kɛn te thi̱n. Of course, kɛn Gaa-jiök kɛn kɛn ko̱r mec tɛr gööli. Nathir rɛ kɔn kɛ ko̱r di. Ti ci ko̱r ti ŋuan ti ci kɔn thuk. Kɔn gat ciɛ läŋ kɛ gat ciɛ ɣɔŋ kɛc kɛl. Kä diɛw jɛ ca cɔl ni kɔn gat ciɛ ɣɔŋ kɛc tɔ bia luak ni ko̱r kä Nathir. Ŋäc kɔn ɛn tɔ Nathir a wecdan. Kɛ cäŋ jiɛn rol buny. Kä ran mec lar cäŋ cɛ kɛn yɛ mec lar to wa kä Ulaŋ la lar yɛ wa kä Nathir. Kä ŋäc kɔn ɛ. Kɛ gaat Majiök. Kɛ gaat ram kɛl ni kä ciaŋ tekɛ kɔn. Kɛ ran ta̱a̱n tekɛ kɔn kɛ i̱ kɔr mix nɛnɛ. Ɛn thilɛ mi ba lar ɛn dämɛ. But bä däk ciɛ läŋ ba ŋa̱c. Mi wä ko̱r mi wi̱i̱ rum kä bɛ jɔc kä bɛ yiëth. Kä mani kɔn bä ben ɛ ciɛ läŋ jak kä ba ŋa̱c cin thuk duël ikiɛn kɛ ŋa̱ni. Ciɛ ma ŋa̱c kɛ ciɛ waŋ ŋɔth ŋa̱c kɛ ciɛ thiɛp bɔŋ. Rol ciɛ nyi liɛth. Buɔ̱mdun ŋäc gat ciɛ nyi liɛth ɛ. Ɣöö yɛn i̱ ti tɛti. Mi tëëk mi tuɔɔk ɛn dämɛ kä jɔc jɛ bi ciɛ läŋ bikɛ kɛn thi̱n. Ya däk gat ciɛ nyi liɛth däk tekɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn ciɛn kɔn bi da̱k ciɛn a bi lar ciɛn thiɔr yɛn a bi lar ciɛn cuɔl duɔ̱ŋ. Duŋni ɔ bä däk dan ba ŋa̱c guay a thi̱n. Kä ba ben jak ɔ ba ŋa̱c wi̱c muɔ̱n kɛn gat ciɛ läŋ kɛ di thuk duël ikiɛn kɛ di. Ɛn jiäk lɔcdä gat i̱ pay näk cäŋ i̱ ɣöö däk kɔn guic ni ɣöö mɛt kɔn kɛ li̱th. Ciɛn ŋäc dee tuɔɔk. Ni ti te kä Jubɛ thilɛ mi lät kɛn ɣä kɔn. Ulaŋ mi wä ja̱ŋ wee te thi̱n. Diɛ bia cuc. Yɛn ni tin jɔy yɛn ji̱ Ulaŋ. Cɛ bi kɛn ciɛ cuc. Ciɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ nyɔk bä ben kä gat ciɛ nyi liɛth. Gɔaa gat ciɛ nyi liɛth malɛ. Gɔaa wec gua̱a̱r ɛn. Nhɔk mɛ lɛ diɛn ɛmɔ wä bɛl yɛn ɛ. Cäŋ tëëkɛ gat ciɛ läŋ ti cuŋ kɛ yɛ ce̱tkɛ min tëëk gat ciɛ thiɔr yɛ lar bä ko̱tɛr kɛl kɛ yɔ. Ya wec ciɛ thiɔr wec mi di̱i̱t. Ciɛ rɛ min te ciɛ bi cök te ciɛ kui̱ kɛ ciɛ waŋ mi cikɛ rɔ wul mat kɛ ciɛ thiɔr mi cikɛ rɔ mat dee wul par kɛn gat ciɛ thiɔr. Ŋuan ɛ ci kɔn thok duël mi tɔt. Duŋni cɛn bi lar kɔ kän ko̱r kän ni rum. Kɛ kɔn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ mɔ kɛ cɛn bi lar in gat cieŋ cuɔl duɔ̱ŋ. I̱ cikɛ dual. Kan ɛ cin yɛn kan ni ŋa̱c. Kɛ nɛy ti bum rol gaat ma jiök ŋäc kɔn kɛ. Cäŋ tëë thok duël mi lɛr rɔ tɔ yieth ɛ kɛn damɛ dee thok duël mi dee rɔ rɔ kɔn rial kä. Ŋäc kɔn buɔ̱mdiɛn jɛn ku kɔn lɛ lat ɔ. Kɛ tekɛ contribution mi di̱i̱t rol gaat ma jiök. Tekɛ wi̱i̱ kiɛn ti kän kɛn mec ba̱ny piny gua̱n tɛr ni wal. Cäŋ ni ko̱r kɔn ti yieth na kɛ ciɛ mandan. Tekɛ wi̱i̱ ti kan mec pɛl rol ciɛ kuɛth. Ɛn ciɛn i̱ bɛl mi jɔɔc ɛn dämɛ ɣöö bɛl yɛn ɛ. Dee yɛn tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. But kän ka ciɛ läŋ diaal lar ci na bi yieth. Te yɛn ŋɛ na. Ɛn mi go̱o̱rä lar yɛ mi ji̱n gat ciɛ nyɛ lieth mi te da̱k wec. Diɛw ŋäc ciɛ läŋ gɔaa. Kä ŋäc ni tin cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ nyɔk mi ji̱n gat ciɛ nyɛ lieth mi te guam dɔŋ. Kä kui̱ci ciɛ läŋ kä kui̱ci ɣöö ŋa̱ni cuŋ kɛɛl ciɛ nyɛ lieth. Lam ni thok dua̱p pärɛ. Thom ni advice. Kɔn a thɛr jɛ kɔn thuk. Kɔn diaal kɔn a kap kɔn gat ma jiök ɛ cɛt. Na wä tha̱a̱ŋ nath wa duɔth jɔny winyä. Ɛ wee ba Nathɛr käp. Plan duŋ Kuɔth. Ciɛ la ran. Ala ko̱r mɛ cɛ liak ciɛ go̱r kɔn. Nɛmɛ liak. Ko̱r ma kam ni Kuoth. Wecin ci kɔn kamun. Mɛn ŋu Nathɛr kɛn Wulaŋ. Banɛ tɛr kɛ jɛ. Mi ti raar guam dɔŋ kä kui̱c buɔ̱m Ciɛ Läŋ. Kä kui̱c yɛ ŋa̱n jäl kɛl kɛ Ciɛ Nyɛ Liɛth ɔ. Lam ruacdu lam ya pɛri. Kä ŋäc yɛ. Ɣöö luaŋ mi ni̱n di. Lät gaat Ciɛ Läŋ ma kä Nathɛr. Kä ca puɔth ni i̱ banɛ ko̱r ban tɛr kɛl ŋäcni ni Nathɛr wecda. Kɛ ɣöö nɔnɔ mi ti guam dɔŋ thöm ni advice. Ciɛ Läŋ tin cuŋ kɛl kɛ bi yiëth. Kɛ kumɛ min la kumɛ jäŋ mɔ. Ŋuan kɛ ci kɛn kui̱. Dɔ̱ŋ dee raan thiec ji̱ ŋu cikɛ cop kä Wulaŋ kɛ jɛ mɔ. Kä ka̱n kɛ yuan mac. Ŋäcni luɔt kɔn gaat Ciɛ Läŋ den kɔŋ kɛ ba ko̱r ba tɛnɛ. But ciɛn i̱ bi la secret. Gaat Ciɛ Nyɛ Liɛth den dee wec in dämɛ ŋäc kɛnɛ. Kɛ Ciɛ Läŋ den cuŋ kɛ kɛɛl ka̱n kä gua̱diɛn ba ko̱r ba tɛr thin ɔ. Ŋa̱ckɛ luɔtdɛ. Ɛ ɣöö ɣän ciɛn i̱ tin bɛl kä Ciɛ Nyɛ Liɛth ciɛn kɛ bɛl. Ɣöö mi cia mi ci tuɔɔk cia nɛn. Of course dee yɛn tekɛ riet mi lar yɛn ɛ. Ŋäc yɛn buɔ̱m Ciɛ Läŋ gɔaa kɛ ŋa̱nɛ. Ɛŋu dee kɛn ca nɛy bɛl kɛ mi jiäŋ mi latkɛ. Gaat mɛ jiök kɛn kɛn ko̱r mɛ tɛr gööli. Kä mi jɛ ben tuɔɔk ɛn dämɛ dɔ̱ŋ dee tuɔɔk i̱ dee ko̱r tɛr gööli kɛ politician i̱ tin ci rɔ cuɔr rɛy nath. Ca dee nhɔk tha̱a̱ŋ gan Ciɛ Läŋ. Kɛ ɣöö nɔnɔ te yɛn kɛ nɛy ti cuŋ kɛ yɛ kɛɛl. Kä ɣöö bi Ciɛ Läŋ bikɛ rɔ da̱a̱k bɛ jɔɔc gua̱a̱th a thi̱n mi wëë yiëth ɛn ko̱r ɔ kä bɛ tɛn nɛy ti ci wä thi̱n. Bia däk Ciɛ Läŋ bia ŋa̱c. Ciɛ Läŋ do̱r mi di̱i̱t. Mi kɔn wä guic kɛn la cier mi leny kɛn ji̱ Nathɛr kɛn ci. Sorry, te gram mi cɛ la disturb ya. Ala ben banɛ lɛl canɛ thom ni com ni canɛ nɛ kɔn canɛ kɛ com. A ci kuɛn kɔn ce̱tkɛ mi nɛɛnɛ ma gua̱thni tin kuɛn na thin ci rɔ moc gua̱r mi ti thin kuɛth na. Ŋuɔ̱t da cuŋ kɔn la gaat ma jiök. Kä ŋuɔ̱t da thil mi bä kɔn dak ma cäŋ dɔŋ. Ma ma bi guur wi̱ny mɔn cɛ gaat ma jiök bi cɛ kɛ bi dak. Cɛ kɛ bi dak. Kä thɛɛr ram bi ɛ luäŋ kɛ mi lät jɛ. Mun Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Ram mi ci wä thi̱n cɛ däk nath cɛ däk ŋa̱c. Nɛmɛ ran Ciɛ Läŋ, nɛmɛ ran Ciɛ Nyɛ Liɛth. Kɛ tëkɛ nhɔk kɔn rɔ kɔn ka jiök. Thil mi la diw. Mɛn däm thil mi ci jiäk. Ram mi guic ɛ wä bɛ na da̱a̱k ce̱tkɛ nɛy tin da̱a̱k na kakä Jubɛ. Tëëkɛ nɛy kɛn kɛ permit ti bi kɛn kɛ moc tëëkɛ ti bi kɛn kɛ ka̱m kɛ. La jiök ji̱ to̱o̱r Nathɛr muɔ̱ɔ̱n na thi̱n bɛ kɛn ca mac yɔt thi̱n ba ji̱ jakä kuäär. Kä mi ci wä guic jiɛ mëë kual woc kuäär cä ŋee mëë woc kɛ duɔ̱ɔ̱k wut ya̱r i̱ ga̱c kɛ luakä. Kua ilɛ woc kɛ ŋu? Mi jɔc ɛ to̱ ba ja̱ŋ ba ben jak kɛ bikɛ bɛ rɛy Wulaŋ kɛ bɛ thil mi lɛl kɛ. Which mean ŋa̱t kɛ does not make sense. Kɛ ɣöö nɔnɔ mi ti nɛnä ŋäcni ɛ kɛn Ciɛ Nyɛ Liɛth ci kɛn cuŋ kärɔ̱kiɛn cuŋ kɛ gat Ciɛ Läŋ kɛɛl ti thi̱n. Mi wëë jɔɔc in ba tɛr ɛn ko̱r ɛmɛ kä bɛ tɛk gat Ciɛ Läŋ ti bɛ kään ci mac ciɛ yɔt. Bia däk Ciɛ Läŋ bia ŋa̱c. Mi ci ram kui̱ däk Ciɛ Läŋ ni wan kɛ ɣöö Ciɛ Läŋ kuɔc däk diɛn wan la bap ni kɛ Ciɛ Läŋ. But kɛ nɛy ti ŋuan. Ɛ nyɔk luɔt dee wi̱i̱ kɛn itin kɔŋ mi ciɛ ji̱ ram mi te ro̱l Nathɛr kiɛ ciɛ ji̱n ran ka jiök cien dɛk ni na. Lam ni a comment kɛ comment mi jɔc kä ɣöö cu ka jiök cukɛ däk. Kɛn ka jiök thilɛ mi bikɛ däk. Lia liŋ li̱w na Nathɛr mɛ kap Nathɛr. Te nɛy thi̱n kɔn cien theory nɛy naŋ nɛy ti ŋuan. Kä ɣöö nhɔk nɛy Nathɛr a dhɔra. Ɛ nyɔk nɛy tin cuc mëë ca Nathɛr käp kɛ kɛn Ciɛ Läŋ. Kɛ ɣöö thilɛ wec mi nööŋ ɣöö kuän kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ba Nathɛr däk ɛn dämɛ bi ja̱ŋ bikɛ jiɛn kɛn in dee lɔcdiɛn tɛth. Kɛ kula ni na thuwan ma lual. Kɛ wäär mi ci wäär yɛ kulɛ bäni yɔ ba thiɛŋni ba kulɛ ɣɔak yiër. Nɔmɔ mi dee lar i̱ ti ɣöö thilɛ mi gɔaa mi ca la̱t. Ɛn min go̱o̱rä bia ŋa̱c. Ŋot ɛ cuŋ gat Ciɛ Läŋ ti ŋuan kɛɛl kɛ yɛ ɣöö ci ja̱ŋ cop kä Nathɛr. Ɛ ka̱n kɛ yɔt mac. Cɛ lo̱n ɣöö Ciɛ Läŋ diaal cikɛ dual. Ko̱r jathin. Kä ba dɛr. Ɣöö mɛn go̱rɛ banɛ lat kɔn interact, kɔn interact ti. Ɛ kɔn ci dɛŋ na. Ɣöö ko̱r mɛ di̱tɛ. Ɣöö mi wa palɛ gat cieny liɛth rɔ̱kiɛn, bɛ gat cieny liɛth bɛ kɛ tiam la thuɔ̱k. Canɛ liak canɛ woc a di̱t ni com kä kɔn. Gua̱a̱th te ji̱ Nathir thi̱n ɛn dämɛ ma ruac ɛmɔ. Te ciɛ läŋ ti ŋuan kɛɛl kɛ kɛ. Ti go̱o̱r bi nɔ rial kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ba ŋu ba lat. Tëëkɛ nɛy ti ciɛ dee nhɔk ba kän ya dɔk rɔ yɔt. Pan kɛ pay yɛn liŋ pay wi̱i̱ kɛ bok Marial wath jak. Kä yom diŋ wa kua la dap thi̱n. I don't think so dee kɛn a nhɔk i̱ ba tuɔɔk. Tëëkɛ wi̱i̱ ti ŋuan ti cɛ bi cop ti cɛ bi waŋ ɣä mi wëëkɛ waŋ bɛ waŋ ni kɛ la cɛ ŋa̱c to̱ ca na juɔc. Kiɛ cɛ na näk. Nɛmɛ jɛn advice in go̱o̱r ɔ kamɛ yɛ. Mi ji̱n gat cieny lieth mi te gua̱a̱m dɔ̱ŋ kä kui̱c yɛ te ɣöö kɛn cieny lieth cikɛ jäl kɛ rɔɔkiɛn. Ŋuɔ̱t dee jäl kɛn kɛɛl kɛ ciɛ läŋ kɛl. Ciɛ läŋ tin ciɛ nhɔk ɔ bi ja̱ŋ bɛ bä rɛɛk kä Ulaŋ tɔ. Ci nɛy kɛ bi da̱a̱k in tämɛ. Kɛ ciɛn bäkɛ bäkɛ da̱a̱k. Bäkɛ da̱a̱k gua̱a̱th a thi̱n mi wëë jɔc to̱ ca ko̱r ca tɛr kä thil i̱ tha̱a̱ŋ ciɛ läŋ. Ce̱tkɛ mɛ gi̱i̱k cikɛ banɛ. Jɛn gua̱a̱th bia däk ciɛ läŋ bia ŋa̱c thi̱n. Ɣöö ciɛ läŋ to̱ kɛ thuk duël da̱ŋdi. Nɛmɛ jɛn go̱o̱rä to̱ dee ben com yɛ mɔ. Kɔn i̱ te la intellectual i̱ kɔn ti däŋ na. Ɣöö mi wä kɔn da̱ŋ na bi dhor kɔn bikɛ jiɛk. Canɛ com ni na. Ɣöö bɛl kɛ ciɛ läŋ. Ŋäcdun kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ to̱ ciɛ läŋ tekɛ buɔ̱m nini. Tekɛ contribution nɔn di ro̱l gat ma jiök. Ram mi te ruac in te mi te dee wec. Ya ca dee ruac kɛ ruac in te lat kɔn kɛ Facebook. Derɛ mi lat derɛ ŋa̱c kä ŋäc ɣöö kɛ ŋa̱n te kɛɛl kä tɔ. Ɣöö ro̱l gat ma jiök ŋot cuŋ kɛɛl. Kä thɛl in biɛ da̱ŋ ma cäŋ dɔ̱ŋ. Ɛn ni jɛn go̱o̱rä bä lat yɛ. Go̱o̱rä bä yɛ com. Kɛn ciɛ läŋ ruac nyakä kɛ. Mi tëëk ram ɣɛr rɛy ri kɛn ɛmɛ. Bɛ cuɔ̱ŋ bä thilɛ mi yɛrɛ ŋuɔ̱t banɛ ko̱r banɛ ik tɛr. Thilɛ mi biɛk pɛk. Kɛ ɣöö nɔ ruacdä bɛ thuɔ̱k nɔnɔ. Ɛn ni ta̱yɛ mal. Ci lɔcdä tɛth kɛ cia ŋuɔr yɛn i̱ tɔ.